Halo teman-teman, jumpa lagi sama Elif Felicia. Nah, kali ini kita main slime. Sekarang kita buka ya. Ini warna hijau. Ini warna hijau. Ini warna ungu. Nih, warna ungunya dalam. Kita buka yang ini. Kita dialasin gini. Ya bulat dulu. Terus ada dengar tak? Ini ya. Terus kita tulis. Terus kita lipat lagi segini, lipat lagi gini, terus jadi turun kita di sini tinggal. Kita dikasih ciptakan dulu ya, coba dulu yang strawberry. Ini ya. Cepat turun. Ini kan ya. Ini garis besar. Iya, strawberry. Tong. Cepat. Ini warna hijau. Apa kan bengkok gitu. Itu yang ini dia. Turun. Putih. Tang. Juru. Jadi. Coba diketik.
Kita apa lagi aja? Susu taruh sini. Yang pesawat dulu. Yang mobil dulu. Ini dia. Oh, ada balon. Iya. Kita selanjutnya pesawat. Belum jadi, susah. Ini ya. Lucu lah. Tak apa-apa lagi, ya. Dah. Ada dikit kan? Nanti tambah lagi nih. Dah. Ya, ya. 1, 2, 3. Kita ambil ini. Papa, ini dia bunganya. Ini bunganya besar. Ini jamur yang belum. Ini dia jamur.
apa namanya? Bunga, kereta api, mobil, stroberi, jeruk, anggur, capung, bunga, pesawat, dinosaur kecil, dinosaur besar lagi, dinosaur jamur. Ini dia. Ini bunga besar ya. Oh, hijau. Oke, dadah. Dadah, jangan lupa comment and subscribe. Dadah.